Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tabwera ndi program imene imakhala pa times ya kulinji mmene mwalongosoledwa zinthu zambirimbiri. Program imene imakhala ndi Patrick Kankwatira komanso Bayana Chunga. Mmene takambira kuti muli zinthu zambiri zimene zakambidwa zokhuzana ndi zimene zikuchitika mdziko muno. Makamaka zimene zachitika mu wiki imene. Machisanzo kugendedwa kwa nduna kunkuyu ndi zokhuzana ndi mademo alero ndi zina zambiri zili mmene mnde tingope mphani kuti mukhale pompo mumve kuti zikuti bwanji kulinji. Kaiwe Patrick moyo wangwiro basi tathokoza. Program yathu ilero tikuyang'ana nkhani imene ndi munga umene ukuvuta kuti uchoke pa phazi la Malawi, nkhani ya political violence, ziwawa zokhudzana ndi ndale. Sabata imeneyi kumapeto cha malachisanu ilili makamaka lachisanu limene kunachitika zinthu kundilande uko amati Soweto kumawe kuno kundilande kumene nduna tinene bwino pamene kumene gulu la atsogoleri amene onda achipani cha MCP amene mkatimo munalinso nduna ya zofalitsa nkhani amene so amayankhulira boma amene Honorable Moses Kunkuyu ndi anthu angapo ndithu amene anali pa ndipiti wawo kupita ku ndilande amene wawa zomvekazo zikumveka kuti ulendowo sanaumalize kumene amapita timva pompano koma kumene koko akuti anachoka chothamangisidwa mpaka nakugendedwa. Munjira ina kunachitika ziwawa mpaka na kumapeto kwake zikumveka kuti apolisi anabwera ndikudzaphulitsa utsi uja umene umakhetsa msozi tear gas. Kuchitika kwa zimenezi sikuti nzokhazi chimene nkhani itabwera nayo pano nchakuti nchitidwe umene usopano ukuoneka kuti ukusanduka chizolowezi. Masiku angapo apitawa ku Lilongwe achipani china ndiyomwewo ndani anamenyanso anthu otsutsa boma amene amafuna kuyenda pa ndipiti mpaka na mademo amenewo anakanika. Andi zimene zozo ndi zina zimene tingazitchule mademo amene anali achiwiri kukanika chifukwa inaso miyezi imene yapitayo anazakanika mpaka na ena anakhabidwa pamene koko ndi zambiri zochitika zimene zizi chimene chikudabwitsa nchoti zikachitika pamatuluka zithunzi nthawi zonse za anthu amene amamenyedwa ndi amene amamenyawo, amene amakhabidwa ndi amene amakhabawo zikumatuluka. Koma ndithu chimene chikudabwitsa ndi chokuti palibe china chilichonse chimene chimachitika kwa okhabawo kapena ochita zipolowe zimenezo. Funso nkumati kodi ngati dziko khalidwe limeneli tikafika nalo kuti chimene chikuopsa Bayana ndichonena kuti khalidwe ilira ziwawa za ndale kumayambika nthawi ngati inoyo pamene tikukonzekera tili pa ulendo wopita ku chisankho cha 2025 ndi zinthu zoopsa kwambiri. Nkhani imene tikukambirana pano Bayana program imeneyi ndi imeneyi anduna ndi gulu lawo kuthamangisidwa ndi kugendedwa kundilande uku. Nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yonena kuti pasapezeke munthu woyikira kumbuyo nkhani. Chabwino takhala tikumanena ife ngati kampani kuno ku Times kuyambira Times Television, Times Radio, Times Press ndi makampani athu onse subsidiary companies takhala tikumanena kuti nkhani ya political violence ife tilibe nayo mbali ndipo u condemn it kaya timanena kuti kaya MCP samakusangalasani kaya DPP samakonda kaya ndi UTM amene mmati mukaona amakunyasani. It does not warrant you kuti mutenge mwala zikwanje ndi ukamenya kapena kugenda anzanu. There's no room for political violence. Naona Malawi ena kuyika masamba anchezo kumachilona koma ndenduna imathamanga atu utanthauza zinakondweresa akuseka pamene paja koma omwewonso muona kuti padzana paja mwinaso ndamene amadandaula amuthalika atathamangisidwa kundilande. So ena nkumaona ngati kuti ikhale ngati image ya ndilande kuti ukuku ndikodziwa kuti kuthandiza ena kuti boma kugwa imayambira kundilande regardless of whatever philosophy. Ife chimene tikunena nchonena kuti khalidwe ili pali njira zina zabwino mu democracy mmene mwatha kuchosera boma kapena mmatha kugonjesa otsutsana naye kapena kuonesa mkwiyo wake. Exactly. Kalembeseni mavoti.
mukalembesa maina anu mukalembera wachisankho cha chaka chamawa kavoteni ngati achakwera simukuafuna zachoseni pa ballot ngati simukuafuna mufuna Mutharika ka Mutharika simukuafuna simuzavotera ka mukufuna UTM ndi mmene simakhalira ine democracy koma zomatenga miyala nkumagenda no room for it ndipo siku lina inuyo ndamene muzakhale othawa lero akuthawa ndanzanu siku lina muzathawa inuyo. Tsopano pamene pakumapasa chidwi ni pamene poti akagendedwa ena akuseka ndi kumasangalala, akagendedwa ena ndi kuima mbali yauku akupanena kuti ayi mbali yauko yochitani kondemu iwo aja nkumasangalala ndi kumaseka. So zikuoneka kuti ndi khalidwe lina lake lokuti kodi basi no is accepted kuti akamenyedwa awa akukondwa akamenyedwa tikhalira khalidwe lake limene lo si khalidwe labwino ndipo ndipafuna kuti timve bwinobwino satane poti reporter wathu Daniel Zimba anali kumeneko koma mawanga mwina omaliza pamene tikupitiza programu pa nkhani imene kuyambirira kuno akhale onena kuti pali anyamata ena amene amagwiritsidwa ntchito ndi anthu andale achinyamata chifa ambiri watu ndionena kuti amakhala atamwesa kangachepe kabibida pasajani 2000 5000 it's not worth it. Achinyamata tafika ni saizi mulingo manena kuti andalenu tagenda anthu kokwana palibe zimene zikutipindulira zinthuzi tatipasani ntchito tatipasani zinthu zogwirika komanso asogoleri across the board kuyamba kubomako zikachitika kaya zachitikira against opposition tulukani poyera condemn it ndipo miyankhule ndi anyamatano auko opposition zikachitika musamangolemba makalata zikakhala zachitika against opposition lembaninso makalata even zizachitika against government tikatero ndiye kuti khala tupita pasogolo za polisi zotikamba usogolo lero litu kuli mademo ena amene akuwira kujeni kuli ongweku asidede aja situkudziwa kuti kachitidwe kake kakhala kotani ndi zimene ndaona kuti UTM ndi DPP achita endorse akuti akhala nawo avomereza kuti nawonso akhala nawo so tikuyembekeza kuti so ngati kachitidwe kake kali kameneka ndiye kuti kumenekonso dzibonga zilipo so ndikhalidwe lovuta kwambiri. Program yathu iyi bayana tili nawo andunawo Honorable Moses Kunkuyu, Minister of Information, tili nawo achifa anali mugulu limene lolo andi tili ndi a Chance Widoni amene wawa ndi chairman wa mavenda ku Nilande amene wawa andi munthu amene akuyenera kukhala pakatikati pa nkhani yokuidziwa kuti kodi chimene chinachitika ndi chotani. Komanso tili ndi Bishop Guilford Matoga amene wawa ndi publicity secretary mneneri spokesperson spokesperson wa bungwe la Public Affairs Committee. Ndingowalandira amini magest athu ku program yathuyi posachedwa apa kuti tione kuti tichite motani kuchita kwake. Nyimbo yo yogwirizana kwambiri bayana zimene tikuchita lero siku la mawa zizatibwerera kutembenuka ndikuchitikira ife exactly nkhani imene tikukamba pano anthu timayiwala athu timaona ngati mawa silimafika komanso timaona ngati kuti anthu samakumbukira ovulala amakumbukira wewe mwalasa chabwino tipite kwa inu olemekezeka Moses Kunkuyu ndikulandireni ku program yathu lero kwa chabwanji. Honorable Kunkuyu kumene kuka Daniel Zimba ukundimva? Ndikumva ndithu ndikumva bathu. Kumene uliko kukuoneka kuti ndi kumene kuli nyakatu ndeti ngoyambiratu ndi iweyo ndisanaloisena ndione chifano iweyo kuyenera kuti ukayankhula uchoke pa line kuli phokoso kwako. Komano nkhani ndionena kuti iwe zitachitika lachisanu nkhani imeneyi unathamanga kupita komweko tatiuza chinachitika ndi chani?
Chabwino Patrick, ndizoona adi tsiku limenelo unali ulendo kuti anduna machokera ku Chiromoni, unali ulendo takayena kuti akafike ku boma la Kyolo. Cholinga chake kwambiri chinali kuti akucheza ndi anthu komanso akuwasimikizira zina mwa zinthu zimene boma lakonza pokhuzana ndi mavuto amene anthu akukumana nawo. Okay. Komano atafika ku Ndirandeku anawalandira bwino ndithu anthu ena kumayambiriro, komano panafika nthawi yokuti akaone pa bridge kwa panali chinthu chimodzi mwa zinthu zimene anthu amadandaula inali bridge imene tikamachoka mtawuni kuti tikulowera chako kwa chinseuku pamabokose pamakofini apo. Yeah, bridge imene yoyo sili mu shape yabwino ndi amafuna akaione okha. Andunawo tinaenda ndithu ndi andunawo mpaka takafika pa bridge ipo anaiona, koma tikafika pa bridge ipo andunawo anasankha kuti aende wapansi asayendenso mgalimoto zawo, koma galimoto zinali mbuyo ndithu kuwatsatira. Ndeno mmene tikuyenda tinafika ndithu pena pake ndapeza kuti anthu mkati mwa anthu amene anatizungulirawo munali kagulu kena ka anthu kanamba kumayimba nyimbo kunena kuti achoke. Komano sikuti anali anthu ochuluka kwambiri yayi kumayambiriro. Nde mwina zinali ngati kuti ndi kachinthu kuti anthu mwina ena ndiochepa mwina singakakhale chinthu choti chachikulu kwambiri sizinayembekezereke, komano tafika pena pake anduna anayima ndithu kuti acheze ndi ena mwa achinyamata amene anakhala pambali. Atangomaliza kuyankhula napopo napeza kuti just from nowhere miyala yamba kugendedwa. Sindikudziwa kuti mpaka lero kuti minake anthu mkwiyo wawo unali otani, mwina akozokhala kuti zifukwazo anali nazo ndithu mwina mmitima, koma kuti tinenezo kuti panachitika china chake choti chinapanga provoke nde kuti tina mabodza, komano tinangodabwa kuti from nowhere basi miyala yamba kugendedwa anthu kuthawa chipwirikiti pamene pachapo. So pano miyala imagendedwa kopita kuti kumene kugenda andunawo kapena kutani? Miyala imachokera no mbali ina ya msewu kumabwera kumene kuli andunako. Nde menemo magalimoto wali pati magalimoto anali kuti ali mbuyo nde kudayamba kugendedwa kuja andunawo anachita ndithu mwachangu ndi kuchoka malopo, koma sindinadziwa bwino lomwe kuti anakalowa galimoto yake itiyo. Anathamanga kuchoka pamene panali miyalapo kuthamangira kumene kunali magalimoto. Chifukwa ndinali pafupi ndithu ndi iwowo, koma mmene anachokera apopo sininathe kuwaonanso, sinakapanali pa chipwirikiti kwambiri. Yayi nanga ndi andunawo ni munthu wankulu amene amayenera kudziwa kuti aziteteze achita bwanji, anayenera kusowa pamalopo ndi wachinyamata. Ndi munthu wachinyamata anathamanga kupita ku magalimoto. Iwe umbatanganidwa ndi chani? Ndiye zinatha bwanji? Zitachitika motero napeza kuti aliyense pachakuthawa kuti ndipulumuke ineyo asandigende. Nde napeza kuti tachoka pacha inenso kuteko ine ndinangonyamuka ndinangodumphira mgalimoto ya polisi imene sinali galimoto imene tinabwerera amweyayi. Tsopano tiye gasi anachokera pati ndi pamene tikuti zinatha bwanji chifukwa kumapeto kwake ndamva kuti kunali tiye gasi. Titanyamuka pamene popo tikunyamuka kuti tikuchoka andunawo atachoka pamalopo pamene nonso pano apolisi mbuyo mwanamba kuponya tiye gasi kuti mwina akhale ngati akhazikitsa bata kuti anthu aja akhale ngati kuti asiya kupanga kugenda family yawo ndi imagendedwa ndithu. Kutoko kutanthauza kuti panazachuluka anthu chipwirikiti chochuluka chokwanira kuti mpaka napanayenera kuponyedwa tiye gasi? Chifukwa poyamba anali anthu ochepa, komano mmene zimapeta mazomano pesa ngakhala ngati kuti tsopano ndi anthu ambirimbiri angolowerera kuyamba kupanga zipolowezi. Ayi pepani pali iweyo kuziwa kuti pali mwina anavulala iwe ulipo ukuona? Ndikukumbukira anthu awiri amene anavulala ndithu, wina anavulala mwendo, wina anavulala mukhosi, chifukwa mnala umene unaponyera wina unakapfanya glasi nde unammenya ndithu kuno amene nde mpaka anapita kuchipatala sanali bwino kwenikweni. Winayo anavulala mwendo koma anakana kuti sakufuna kuti apite kuchipatala, koma awiriwo ndi amene ndi maso anga naona ndithu kuti anavulala ndi miyala imene. Pitiliza. Kuchoka kwa apopo unali kuona kuti nathamanga kukaima ku Chichiri kumene kuli ku maofisa achimani cha MCT. So kumene nokhala ngati kusomano kuli situation yokuti kukhala pansi ndi kuwunika kuti chikuchitika ndi chani. Pamene zinalili kundiyandeko panalibe nthawi yokuti kanatha kuwunikira kuti chikuchitika ndi chani nanga anthu akupangiranji zimene. Chabwino ndikuthokoze kwambiri Daniel Zimba mtolankhani wathu amene anathamanga kupita ku Ndirande tsiku limeneli. Tsopano nkhani kumanenedwa kuti achinyamata iweyo kuona kwako ndi achinyamata adi kapena achinyamata angopakidwa nkhanizi?
of course panali anthu ambirimbiri mwina zikhozokhala zovuta kupanga jaji kuti amagendayo anali munthu wotani komano sizimalephereka kumene koko anthu ambiri amene anali involved pamalopo amaoneka ndithu kuti ndi anthu achinyamata osati achikulire kwambiri kapena ana. Okay, all right. Mwina in general we can say kuti achinyamatawo anali involved koma kuti ndinene zokuti kochuluka kwambiri ndikhozo kunama fasiranga zinayi zinthu zamchigulugulu kwambiri. Chabwino zikomo kwambiri. Koma iwe sunayankhule ndi wina aliyense kufunsa kuti kodi chimene mukugendera anthu nawa nchani zimenezo nthawi panalibe yochita zimenezo. Mwayi umene wonde panalibe kwenikweni unayenera kuthawa panalipo vuta anali mgalimoto ya polisi tu. Chabwino angati anachokapo anduna amene ndiwe yani iwe kuti ukakhale ukudikirabe pamenepo. Chabwino udikire pomwepo Daniel. Ndifunse anduna kodi tili nanu pa line? Anduna achoka kale pa line ndetu kwapanga reconnect. Okay. Yeah. A chance widoni kuchokera kundilande chair wa mavenda muli pa line? Widoni mulipo mwazuka bwanji bwana? Mwazuka bwanji akwankwadi. Ayi ine moyo wabwino. Bishop Guilford Matoga ku Public Affairs Committee mwazuka bwanji? Ine mwazuka bwino. Ino bwana kankwadira muli bwanji. Ndilipo ndithu titokoze kuti tili nanu. TSA isabe kuti anduna chifa. Kodi anduna wa analipo pa line poyamba? Ayi anachoka pa line ndiye atiimbira kuti please can you add me back ndiye ma technicians athu akuapanga add ino ndine akuti timuna tingoyankhula pang'ono. Okay, no problem. Yeah, so vayana vaimva nkhani ndi mmene inaendera. Daniel waichita seti bwinobwino anthu anali paka sort of a whistle stop. Yes, amachokera uchiromoni kudusa undilande amakathera kuthiyo kulimbikisa anthu kuti alembese. Ekhani nalimeneyo amalimbikisa anthu kalembera kuti mpita mukalembesa maina. So molimbikisa anthu kundilandeku analiso ndi ziwiri zitatu zochita akudusa pa bridge imene yakundilandeyi anthu amangoyitcha kuti pa coffin ndi pamalo poyipa kwambiri mpaka lekale ndi amadusa andunawo anachita chidwi kumayenda pansi kuti ayione bwinobwino bridge imeneyi. Pamenepo ndi pamenetu panaphulika zinthu. Ayi General Zimba anafotokoza bwino ndiye namumvaso akunena kuti ayi tinaonanso ngakhale mpaka na munthu wina kuti anavulazidwa mpaka na kupita kuchipatala. Alipo awiri amene kuti wina anakana anavulazidwa mwendo koma winayo mpaka na nditupita kuchipatala. Zimene manena zija zonena kuti munthu yuyu ndiye kuti mwamusokonezera life yake mwina so adakali mwina ndikuti he has not sanapite so back to business akukanika kaye ngati chili chironda going back to the hospital kapena adakali mchipatala we don't know. Koma nkhani ndionenda mwachita disturb life ya munthu. Nkhani zonena kuti zandale zoti could have been resorted otherwise koma alipo anthu ena amene akukhala victimized in the process. And kawiri nkhanizi muzaone asogoleri samakhala ovulala. I never. Makitala awawa makhala well protected by state security. Even opposition akulu amapeza njira amathawa koma ifeyo anthu wamba ndi amene timakhala te receiving end. Once again emphasizing fundi onena kuti political violence ziwawa zandalezi makosana tinakazitaya ndilande ndidera loti timayilemekeza kwambiri mdziko muno ndipo anthu amanena kuti ndilande inasintha pano kundilande kuli anthu zisanzo zabwino ndithu kale tinkati kundilande kwa anthu akuba zote zinatha. So image iyi chonde isabwererenso ayi musaononge dzina la ndilande. Zoona ndi zimene zozo. In fact tili nawo tundanena kale paja Chance Widonaja amene ndi chair amavenda kundilandeko amene wawa ali ndikukhulupirira kuti timva bwinobwino kuchokera kwa iwowo kuti kodi chinasisadzaye ndi chani kuti njovu ithoke nyanga chifukwa ndilande wake ndi omwewu atsogoleri wa ambirimbiri amapita. Vice President anali komweko, of course DPP atapita nawonso zinawachitikira zina ndi zina zoyipa. Komano kundilande almost tsiku ndi tsiku atsogoleri azimene zosiyana-siyana akumapitako makachita zosiyana-siyana zandale zomwe zinakasino ndi nthawi ya kampeni. So pano apa kuti anduna athunthu ndi gulu lawo akuyenda kuchilomoni adusa achitachita zawo zabwinobwino afike kundilandeku alandiridwa amene ananenera Zimba uja kumaoneka ngati zabwino chifukwa ngati anduna anafika potsika mgalimoto kuyamba kuyenda pansi ndiye kuti zinali bwinoto. Ndiye kuti aintewa nawuza kuti munthausika. Zinakakhala kuti panali choopseza china chake sanakatsika
Ayi, ndithu Koma sizinakatheka. anatsika, kuona kuti situation ili bwino izi za ubale ine ndicheze ndi anthu kuyenda kucheza kufika pocha acheze ndi achinyamata basi sipuli zinthu zasokonekera basi mabomba puli mabomba mpaka na anthu nditu zoona mpaka na ndula ikathamange ujeni relay santu ningani yoyipata ndiye ndatali ngati inu yeah koma pota alipo mpano atiuza tizinakhala bwanji koma iyayi nkhani ya political violence mafunsaso anzathu a polisi kuti iyayi tikudziwa kuti nkhani za ndale nthawi zina a polisi zimawavutirapo chifukwa chonena kuti nthawi zina taziona kumbuyoku andale amaopsezanso anthu a polisi tipemphe when it comes to political violence taonesani mphamvu yanu taonesani you yourselves being professional inu ngati anthu a polisi mbali inayi akuti yayi koma chimenechi chitipase chitsanzo chonena kuti ndunazi ziyesetsa kumapitadi ku jimu apapa mmene zinachitika bwino tikhoza umaoneka ngati zoseka kumapirizi kumayesa kumapita ku jimu nduna nthawi zina zimachitika zantuluka chabwino. Tipite kwa honorable Kunkuyu ndikuona ngati muli pa line mwadzuka bwanji honorable? Ndadzuka iniyo mwadzuka bwanji? Ayi ine moyo wabwino ndithu tiyamikire kuti tili limodzi awidoniso tili nawo apapa. Ndiye musanayankhule anduna ndimafuna ndipite kwa Chance Widoni amene ali chairman wa Mavenda ku Ndilandeku. Bwana ndakulandirani kale kodi inuyo lachisanu ndi masiku angapo apita kufikira lero mwadziwa kuti no chenicheni chinachitika chinatsitsadzaye kuti njovu ichoke nyanga mmene mwamfufuzira inuyo mukuti akuti nchani? Kama kumbira kwamfadira kupasa mwayi kuzileka umagane ine sindankula malumwa anthu amene anagenda pamene anagenda ineyo sindingalozo lindawo ndingolankhula kwa zimene nachitika kundilande kuno wambirira eti apepese onabo Kunkuyu kuti imene zinachitikira zimene onabo Kunkuyu kundilande kuno ineyo makunenga ngati tikwawo kwa aonabo Kunkuyu itangu ina tozalazi kulidera limene anapita Kunkuyu kwaja soka kwa Kunkuyu anazabwera kundilanda kuno kwachitika Kunkuyu omwewo tatepese kombiri uli chabwino tadikirani awidoni kodi uje muli pagulu? Ayi ine ndikuganiza kuti Daniel Zimba idule foni yako ulipo Daniel? Ndilipo ndikumva. Yeah, ndikuona ngati iweyo chokapo pa line ngati tikaona kuti likupitirira then it will be something else. Chokapo pa line Daniel. Chabwino ndaphokoza. Tione ngati phokoso limachokera kumene kupitiriza ndikuona ngati ndikundirande. Ndikundirande. Pitirizana awidoni ndikumveserani basi. Chandana nakale za mena Kunkuyu rendera na umbuyo mosema. Yes. Lero ndilelo kusaidi kumaitika izaitikazi tiapepese kombira Kunkuyu li nakaleki. Kunkuyu ndandona tuli manyadira takana umundande muno yanomi memory mozi lita rawina to sala senzirari kuti Kunkuyu kundilande simunthu osowa ya pa izi zimene zinachitika kundilande kunozi yapepese kombiri kuti nakaleki kumapopeza ya mkhangati mwachizowe zimadera ambiri zikumachitika izaamato ena ndena walankhulakale kuti izi zisinikira kuzilankhula kwambiri zizido mapitirire Feso ngati amene timayang'anira nawo ndilande taona kale zimene zachitikazo tikhaso pasu kumakambirana koma chimene timangupempha kuti mwina ngati munaona makilipi tinatuluka tija timapempha kuti asenake zikamachitika chonchi kungotitwisa kuti tikubwera uja ife ngati nduna tikuyenera tipasole mwake ngati nduna kwanta imeneyo Kunkuyu timadziwa ngati Kunkuyu asali lero Kunkuyu aja ndi nduna ndiye tikuyenera tilemekeze kapese ulemu wawo ngati nduna kumene ndiye kunali kungadandawo kungodandawo kuti ona lapo mukamabwera tena mtungo tikumbuke kuti asesu tithandizopereka koma kutembera pa izo zimene zinachitikazi ndisokombiri sinakhalebi awo amene amalankhula kwambiri pa nkhani za maufulu ano yatiyetera kumendisi senza kuti aliyesailuku opita dereko simene angafuna kupita kuti akapange akafuna ndi then mukandifunsa kuti mukuzopo bwanji zakundilande zimene zimachitika ndinaona zochitika kumasumi ndingazidza kuti nambira apa kapena chifukwa chinachitika nambira chifukwa chakati chakuchako
Chabwino, ndikuthokozeni akuluwa mwanzeru zakuya kwambiri. Komanso mwandale chifukwa ndizeru ndunenazwa kuti azama kwambiri komandi sumangokhala che atu kundilandetu ndikuti anthu anaona kuti umulizeru umayenera kukhala ndi nzeru zinazo. Awidoni ndikuyamikireni mwayankhula pali mafunso awiri atatu oti muunikebe kusogoloko koma apapa phokoso limeneli timve kuchokera kwa nduna honorable mwina awitona achokeke palaini awidoni chokanipo palaini koma ndikuimbiraniso ndithu ndikuchitani connect kuti tiyese kuchita regulate ujeni koma definitely in fact awidoni ayikidwe palaini ina anduna awakhale palaini ina tiyese kupanga zimene zozo for the next minute. Honorable Minister, just hold on. Chabwino ndi program ya Kulinji imene tikukambirana za zimene zinachitika sabata imene kumapeto a sabata yatha. Chabwino, Honorable Minister, that line is bad. A technician chonde chosani achite separate malaini wa tikhale ndi anduna okha tikufuna tikhale clear anduna ndi amatoga akhale palaini imodzi awidoni mwaike palaini yaokha koma ndithu ndimene tikuchitira program yake iyi ya Kulinji. Wayana ena manena kuti nkhani imene yoyo musayilowetse mu Kulinji zimene zizopsa zimene zimusamakambira ndipo tingokumbusa inu amene mukutimvera komanso inu amene mwindi mwayi wotionera pa Times 360 podcast page ya Facebook ya Times Group imeneyi pali ndemanga zosiyanasiyana ena akukamba ndithu sizimalephera ena zachipongwe koma ena kufunsa kuti anduna mupeza kubwanji ena ndithu kunena kuti ayi koma zavuta kwambiri ena kuchita accuse kuti ayaboma ndamene akuyambisa izokha andakuona kuti kusogolo kumene kampeni khala yovutirapo comment ina kuti akuti lero tayankhula ndeti lero potayankhula timva kuti anena chani andunawa kundilanda ati kundilande sanga kusankhe cheya ulibe nzeru akuyikira ndemanga pa zimene anayankhula cheya mpulogalamu yomwe ino kuti ulemu kwayenera ulemu sakuyenera ulemu cause anthu akudandaula kukamba za president ndi mmene zinthu mwina zikukhalira mkwiyo ndi ngosayamba timva kwa anduna tafunsaso kuti kodi apa ngati boma how are you handling ma situations amene akukhuza na Malawi on the ground because tizivomereza kuti penanso chimene chikuvuta nchonena kuti chuma chikakhala kuti sichili bwino zimayambisa mkwiyo ndi anthu akakhala ndi mkwiyo athawapanga china chilichonse. Okay, tipitenso pano kwa anduna Honorable Moses Kunkuyu. Panopo ndikukhulupirira kuti line imeneyo it's a little bit clearer. Honorable Kunkuyu, poyamba anthu akufunsa kuti panopo muli bwanji? Mukati panopo muli bwanji kusiyana sandili. Kaya apapa ndilachisanu mmene zitachitika zimenezi. Moni ujatava kusanda poyambirira uja madzuka bwanji neyo ndadzuka bwino. Mwina ndingoyankha kuti ndadzuka bwino iniyo madzuka bwanji.
Alright. No, ife tazuka bwino ndathokoza. Anduna china chitika ndi chani nkhani afotokoza ntola nkhani wathu koma from your side chifukwa iniyo mmaziona as the first person direct. Ndi chani? Okay, so apa tipange clarify kuti ndikupanga appear pa program ngati victim. Yes. Kapena ngati mneneri wa boma. Ayi. Both. There's no way he can. Both koma poyamba pafunsoli. Tukufusani ngati victim kuti amene munali on the site china chitika ndi chana nduna. Ndekuti ndivala majaketi awiri. Yes. Zipewa ziwiri. Yes. Mmene wafotokozera Nyamata Daniel. Yeah. Wadutsa pena paliponse. Ndipo mwina ndikuchita mubwereza momwemo kuti tinali ndi program yathu imene timakayendera atsogoleri anthu achipani. Yeah. Komanso in the process timakhalanso tikumaona kodi mavuto ena amene alipo ineyo ngati mneneri wa boma kuti kodi zina zimene tikamaziyankhula koma pa ground ipo zili motani. Ine sindimakhulupirira kuthawa vuto. Ine ndimakhulupirira ukaliona vutolo anthu akakuwa akadandaula koma mpete patachokera zinthu zimene titakauzane kuntundako kuti anthu akuzitomona kudandaula chakuti anthu akundilanda kudandaula chakuti ndeti naenda nakafika kuchilomoni lonse bwinobwino anthu anakamba nkhani ayi kunoko njala tithokoze msewu wamangidwa tachoka kumene kuja tikupita ku Ndilande timakatani ku Ndilande tinayambirira pa Sunday la wiki yatha kunabwera anthu ochokera ku Ndilande kubwera ku nyumba kwanga anthu okwana 16 anthu amenewo ndi makalipentala anatsogozedwa ndi Mr. Jasi udzadandaula kuti ifeyo panasolo paja pamati pakabwera mvula mumaona zinthu zikukokoloka zinthu zimene ndi zathu makalipentala timafuna malo ena oti olongosokako amene sali mbali mwa mtsinje kuti tithandizidwe tizipangirapo mabizinesi athu ndiye tinalembera ku site asite atatuzitilembere koma adindo athu amene timakhala nawo limodzi ku Ndilande anatiuza kuti tidzafunse zimenezi chitatha chisankho cha 2025 ndiye ife tabwera kudzadandaula ngati inuyo nduna imene mmakhala nafe kuno ndiye nawauza kuti vuto limenelo ndikayambe ndaona chifukwa chakuti ndimadzakuwuzani za malo kambirana ta asite malo amene ndioletsedwa ndiye ndibwera komweko mupange tsiku ndiye iwo anapanga tsiku la Friday lija bwerani mukumane nafe tikuonetseni malo amene timanena ali ndi chifukwa chake atafotokoza ripota uja mumva kuti nakakumana ndi makalipentala pa chinsewu ndikuona malo amene iwo amafuna kuti azigwirirapo ntchito zawo tikawapemphere ku site tikumaliza afumu a group amakata ananena kuti koma anduna musanachokeko tili ndi vuto lina kunoko ku Ndilande mavuto awiri vuto la nsewu wa Malaysia komanso bridge yapa nsewu wa Nasolo ndiye timafuna mutaona mmene momwe ndiye nawavomera kuti achabwino ndipitako ndikaone ndi pamene tinanyamuka kudzera njira imene yopita yodzera ku Msika ndipo pamene popodzi ndinatsika ndikuona bridge iyo ndipo ojambula anajambula Times inapanga cover instantly nthawi yomwe mujemachitira muja kuti ku Ndilande ayendera bridge imene anthu akudandaula tikuchoka pamene popo chifukwa chakuti it's now getting narrow, the bridge is now getting narrow chifukwa chakujeka kuja komanso anthu anali ndi chidwi chokuti akuona kuti kuti pabwera anthu apa akutani mwina akuonaona pene papita ndona pamadziwika ndithu ndi anthu anayima with that attention mujanenera a chance ineyo ku Ndilande ndi kwathu ku Ndilande sindingayende pa galimoto kumadutsa pa Msika wa Ndilande ineyo ndili chimene ndili lero chifukwa cha anthu ena ake ena ayiwonda anthu aku Ndilande amene apanga dzina la ine sindingadutse ku Ndilande ndili mgalimoto ndili ndi mawindo otseka sindimapanga ndinawuza ndipereke moni kwa anthu wandiyenda wapansi ndipo tinayendadi bwinobwino kudutsa malo onse a Msika wa Ndilande ngati pakwathu muja wafotokozera Daniel koma titapitilira kungomaliza Msika uja ndiye kuntunda kumabwera chitsalaki chachikulu chinayima leni imodzi ndiye paja pamakhala maminibus apangidwa paki mbali nayi nsewu chanayo kuti wathina koma pene paja anyamata ena anali pambali papa mateyala nawonso anena zoti wapatse moni
then ndinayima within 2 minutes yeah miyala inachokera kuseri chakuseri kwa filling station anayamba kugenda atagenda ndithu miyala kaya ndi iwiri itatu tinadziwira poiri wina unagenda galimoto ndikuphwanya windscreen kenako wina naso kuphwanya windscreen yasuzoti watageti magalimoto ndithu tinathamanga panali pafupi komabe sikuti ndinayenda ngati kuti ndine nanzikambe ndimapita ku jimu ndi jimu mnyumba mwanga chabwino galimoto ndipo tinachokapo malopo apolisi anatithandizira kuti pasunthidwe magalimoto mobwinobwino then anaponya tiye gasiyo chifukwa mmene magalimoto akuchoka moonetsa kuti pakuthawidwa pamalopa ndiye kutinso amene amaponya miyala aja pa miyalayo tikuwuzeni amaponya muja mokuti facing off kuti tayima pano tikuyendani ifeso tendi kugenda ngati kumenyana mukhangala achalira ndewu ayi amaponya muja mwa anthu obisala kuti ali kuseri kwina kwake ndi tingoponya mobisala sanali anthu ati they are aggressively coming after us no the mood was generally friendly koma kuti anthu ena akamanangobisala nkuti aponye miyalayo koma because magalimoto akudzachoka mukhangali mwakachangu ndi anthu aja mapezeka ni mpata kuti akuthawa ndi nkuyamba nokumakhangala akutuluka and that's what provoked the police or prompted the police kuti mwina aponye gasi kuti tichokepo koma that is what happened as far as I can recall. Inuyo munali odzidzimuka kapena kuopa kwina kwake kuti zinthu zafika pa mtundu ngati umenewo chifukwa imeneyi khali tidati tiyichepese mwa mtundu wanji. This is what political violence is about. Of course, and maripoti amene amabwera pambuyo ndokuti kunali kagulu ka anthu kena kamene kanali katakumana kuseri chifukwa chakuti anadziwa zokuti tikubwera ndi amakumana kuti potena pawo amauzana kuti tikuuzana zopita kukalembetsa gulu limene linakhala kumenekolo amauzana kuti akutengana ngati gulu limodzi kuti apite kukalembetsa mavoti kukumana kwawo mkumanowo akuti anauzana kuti tikakumane tikatengane kupita kukalembetsa mavoti ndi atuping imene nali kuseri kuti kumene kunatulukira miyala kuja those are the reports that are coming out ngati zili zokuti kuzotsimikiziridwa ofufuzawo akhozofufuza zimenezi koma that's the report imene tinamva ndiye kuti ngati kuti kupanga linki kuti ndizokhudza ndale zikhozokhala ndi linki yake kuchokera pa those stories amene akutuluka. Now, amene ayankhulira acheya amavenda apapa amene akupepesani ndithu kuti zimene zizachitika avomera kuti inuyo ndi mmodzi wa iwo anthu akundilande etc. Koma apereka blame ina yake pamenepa kunena kuti inuyo ndipiti wanu simunadziwitse the appropriate authorities kuti ndikhala ndikuyenda kumeneku ndi cholinga chokuti athandizireso kupereka bata ndi zina zoterozo. Nkhani imene muyilandira bwanji because it sounds like it's very important kuti mmene akuyankhulira kuti anthu ena ake atsogoleri ena ake kumeneku amayenera kuti adziwe sanadziwe as a result mmene akuyankhuliramo akuona kuti ndi zimene zinapangisa because iwo they were not aware kuti kuchitika chani munangolowa mu mzinda mwa ine yake. Tsono pamene popo mujamanira muja kuti chance munthu wanzeru kwambiri kuti kupene posi chance akuyankhula mwanzeru akuyankhulanso mwanzeru pamenepo inuyo mmene kuliri ku time munthu akhoza kuyitanidwa for interview nkubwera koma inuyo nkunena zoti koma munabwera simunandiuze chifukwa choti chani kuuzana kwa inu ndi yeye kumakhala nchina chochitika ndiye kumalo kumakhala magulu ambirimbiri mokuti olonakhala kuti ndauze chance anakapezeka magulu ena ona zoti simunatiuze kusatiuza kujatu ndiuthenga wina umene uchabwana kankwatira ndiuthenga wanji akakumana kuuzana kuti tikubwera aliyense amakhala ndi moni amene akapatsane ndi amene akubwerayo so pano ine ndanena kuti kubwera kwa achinsewu anabwera anthu 15 ku nyumba nkudzandipanga invite tili ndi vuto ineyo nkubwera on their invitation nkukapezana ndi mfumu imene ndi mfumu okhazikika ndi boma
mfumuyo nkundiuza kuti takulandirani vuto mobwerera lili apa komanso tikutengeni mupitenso mukaone vuto lina. This is the group village headman of the area. Simukuona penepo kuti mone amene angatene yena akhozokhala wamtundu wina odi wake foti apa ndikulowa mudzimo in the company of the group village headman of the area. Yes. Ndimafunika kuti ndikafikirenso kuti kupereka uthenga. Chachiwiri ndichakuti ulendo umenewu siunali opita kunsika. Mena anenera mudzene kunsika ndimapita ako. Ndipo ndikamapita ndimafotokoza. Sindimapita kunsika. Zokuti ndipite kunsika ndakamvera ndili pachi nsewu nditenga kukhala mfumu akumenewo. Yes. Ndiye mupite pa break. Ndenanga uthengawo ndinakapereka nthawi yanji. Okay, apa chifukwa cha nthawi I think tichite move forward. Amatoga musana ndimafuna mulowepo. Nkhani titayizungulira mwa mtundu wanji kuyikulitsa kaya kuyichepesa. Nkhani ndi gawo limodzi la zimene zikuchitika mdziko muno pakali pano political ziwawa. Izizi zinathera pamene zinatherapa koma zinali ndi kuthekera kopitirira pa muyezo umene uwu. Imagendedwa ndi nduna ya boma kundilande kudera kumene kuli amalawi ambirimbiri. Zimachitika zimenezi ndi mbali imodzi ya zimene zikuchitika madera osiyanasiyana, mbali zosiyanasiyana. Mukuti bwanji inu yonde ya Public Affairs Committee chimenechi chikatifikisa kuti khalidwe ili. Kuna kwambiri kwaja kundifunza kuti ndikhale nawo pa program iyi. Ngati Public Affairs Committee dakhala tikutizula ntchito umenewu waziwawa bandari nthawi yayitali. Kuyambira nthawi imene zinthu zinachitika kumbowe zinaka kumsanje kulowa chile uku ndimadera ena about kukondoza kumbira. Mpendeza kwemba one zatu azipano udaonese kuti auze nawo nyengo ya program balini wopita muri konse ndikuita biro nguguluriro nsera kusa mfurwao ofisa kana bali bonse ndipo yololeka kuti anthu adzilekana kupita babalo adzisonyeza kandi nkwiyo kugendana ndi kuita zowawa. Izi sizikhalidwe zabwino amalawi tipange. Koma tikaonetsetsa anthu amene akulimbikitsa mchitidwe waziwawa andale omwewo chifukwa kuita ntchito achinyamata ofuna kulimbana ndi anzawo. Munafotokoza bwino koyambirira kuja kuti kaya tili ndi mkwiyo kaya tifotani tonse ndi Malawi tayambirira. Koma chachiwiri ngati tili ndi mkwiyo tili ndi njira yosonyezera mkwiyo wathu chaka chamawa tili ndi mavoti zisankho. Tiyeni tisankhe anthu amene tikuwafuna ndipo munthu aliyense akhale ndi ufulu wokachita kampeni paliponse dera lililonse popanda kukakamizidwa popanda kuopsezedwa ndi wina aliyense. Tizindikire chimenecho Amalawi kuti ndi ufulu wathu kupanga zimenezo komanso ndi ufulu wathu oteteza Malawi aliyense kupita kulikonse. Pachizungu amalankhula mawu onena kuti violence begets violence. Chinthu chachiwawa chikachitika malo ena ndithu tidziwe kuti malo enaso chichitika ngati titizudzula andalefe titizudzula. Munalankhula koyambirira kuti Amalawi timakondwera ndi zinthu zonyansa. Makamaka tikachitikira kwa uyo tikachitikira kwa uyo timakondwera. Tikachitikira kwa ife ndiye timanyansidwa. Mwalankhula kale za makomenti amene akulankhulidwa pa social media. Mungoti kuti anthu amene akukondwera ndi kulankhula zonyoza ndi zolalata akondwa nazo zimenezi. Pamene tikachitikira pamene tinaona zikwanje zikuyendayenda pa sala kuti ni kulilongwe kuno anthu omwewo adandaula kwambiri. Ndi chikhamu chonyansa chimene andale athu sakutithandiza. Komanso achinyamata athu sakutithandiza. Pokupeza kuloledwa akulolera kugwiritsidwa ntchito. Zikomo kuti munabweretsa wina amene muti ndi venda mtsogoleri wa mavenda kutilande. Anthu akugwiritsa ntchito mavenda mutilala mavenda. Kulilongwe kuno ntchito chimodzimodzi. Kodi sitimanena kuti zionetsero zakanika kapena zakutidwa
disrupted ndi mavenda imene anthu andale akugwiritsa ntchito chimene chili chinthu cholakwika. Patsanani ufulu wopita malo aliwonse, aliyense achite kampeni mwa ufulu kumana ndi masapota zawo mwa ufulu kupanda kupyezana. Awo opposition apite paliponse, aboma apite paliponse, ndipo chinthu chilichonse chikachitika wina adzudzule chikachitika kudera la wina, winanso adzudzule chikachitika kudera la wina. Koma muona kuti anthu amene anachita phokoso dzulo lero sakuyira phokoso akukondwera, amene akuzeni akulira lero dzulo sadalangule. Zimenezo zokusonyezani kuti andale athu sakutithandiza, sakuthandiza Malawi. Anayenera kukhala patsogolo kudzudzula mchitidwe uliwonse waziwawa ndi zochifwamba, chifukwa mawa mabizinesi anthu sayenda. Tikunena kuti anthu akuvutika akuzunzika izi ndizo, kodi anthu mavuto awo atha ndi violence? Yankho lake ndi ayi. We will make matters worse in this country. Ndeteli tikondane kuti zake anthu akwatirana kumalawi kuno, wakumpoto wakwatira kunsanje, wakunsanje wakwatira kumangochi. We are one people in this country. Etikalimbana malire sindi kuthandizana. And as public affairs we condemn this behavior in the strongest terms. Chabwino, ndakuthokozani kwambiri kuyankhula kwanu ndikomveka kwenikweni. Anduna akuti tu andale ndi amene mukuchita fuel zinthu zimene zizi. Mbuyo mwakhala mukuchitika zinthu kulilongwe kwalephereka mademo, amachita accuse a MCP, kwachitika zakuti akuchita accuse a DPP ndi ena otero. Andale simukutithandiza position ya Public Affairs Committee ndi imene yoyo. Andale komanso achinyamata povomera kugwiritsidwa ntchito. Kuyankhulano ngati chipewa china chija ngati government spokesperson. Munguzichita hando bwanji zinthu izizi? Sizikuthatu zinthuzi. If anything zikupitirira and pesi yake ngati ili imene iyi sizili bwino kusogolo kwa nduna. Ngati boma, everything stops at the government. Ngati boma, andale mutithandiza bwanji situation imene iyi? Honorable Kunkuyu, now as government spokesperson. Patrick anachoka ndithu pafonipo ndandiyimbira pa personal line apa ndangwayika pa loudspeaker. Anduna ndikhulupirira mukundimva? Ayi akankwatira amafunsa pano kunena kuti a Public Affairs Committee akuona ngati kuti ino andale ndi amene mukumakhalanso pasogolo ku fueling political violence m'Malawi muno. Ndi apa tikufunsani ngati chipewa china chija sopano cha nduna yoyimirira boma kuti kodi pamene pamene pali nkhawa zonena kuti aboma mukumaoneka ngati kuti pena pake mukumakondera. Tipereke example posera pompa tinaona ma demonstrations kulilongwe amene analephereka chifukwa kuti anthu ena anatenga zikwanje, koma sitinamvepo boma mukuyankhula mwandidi kutsutsana kapena kuti kuchita condemn nkhani ngati imene ija. Don't you think by doing so nde kuti boma pena pake mukuperekanso chisanzo cholakwika? Mwina kulephera kupanga condemn kuja ndi kumene kuupangisa kuti anthu azipanga zimene apanga kundilande. Mapeto ake ndi amenewa akukagenda inu amene anduna Bishop Amatonga yankulira ndipo ndivomerezane nawo kuti zinthu izi kwambiri zimayambika chifukwa cha anthu andale. Koma kunena za kudzudzula kumachitika koma mwina pa malevo zosiyana-siyana. Andi kusadzudzulako mugwirizana nthawi imodzi ndi kumene kumaonetsa kuti wina wakondwera wina sakondwera. Ndi pamene wina wakondwera ndi chochitika cholakwika chija, wina kadzudzulidwa kake kamakhala mwina ka low tone chifukwa chakuti amakhala ndi mtima wokuti ana ake nawonso mwina adzakhala pali okondwerayo kwina. Ndiye kuti mapali nawo janso akuona kuti ana ake amene adandaula sinamveke bwinobwino. Mukanena nkhani ngati zizakhala zochitika pambuyopa kuchokera kuboma chinthu chakhala chikubwera komunati mwina si chamtiti ndi mwina the volume kapena the degree of chidzudzuliro ndi chimene mwina tidzichionikira idzimveka mmene anthu angafuniremo. Koma ndivomerezane kuti nazoti anthu andale akayima pa podium kuyambira poyankhula usakhala kudikirira kuti adzudzula, koma kuyambira zoyankhula kuona kuti zoyankhula zizipewa from mbali imene jaya kuyankhula chakuti kapangeni chakuti tiyeni tikaonetsane nyekwe, tiyeni tikapangani chakuti. Mukaona ovala makaka kongresi iphani
zimene ngati zikupita mopanda kudzudzula nkupezeka kuti wiki yamawa yakeyo wakongeresidi wafa anthu amadzalumikiza kuti zija anayankhula amp kumangoja a TPP zija anayankhula na malomba zija mwina ali ndi izizi ndiye kuti zachitika mona ngambe analambulira ndiye kuti nkhale anthu mutadzudzula koma wina wake pena mwana woti wachimbulimbuli amuyenera muchekuti achinyamata amagwitsira ntchito pena mowalakwika amatha kuzitengera zimene zija kuona ngale chidzulu kapena chija choponda pake kapena kuti mpepo okha miyala kapena zikwanje zimene chifukwa mukaona ana amene achita izi kesi ina ya Friday kutheka kuti kumana kumana kuseri kuja anatumana kuthekanso kuti angonyamula chimene chija paokha kuti paja mwina m'bale wathu wina wake pena pake zinachitika motere ifenso tentipangeyi so ndizoona kuti nkofunika chidzudzulu chizibwera komanso chizibwera kuchokera mbali zonse ndinakondwera ndi chidzudzulu chinapereka atsogoleri akale andale ananena zokuti akudana ndi michitidwe ngati iyi koma mwina kupempha mowonjezera ndikwakuti tidziyang'ana mbali zonse kuti isamakhale ngati chidzudzulu chabwera chifukwa chakuti amene anagwiridwa ndi wambali yakuti akunkuyu ndi zimene tu anthu akudandaula kuti inuyo kumbali anu simunazuzule kwambiri zimene zinachitika kumbowe zimene zinachitika kumchinji sopanonso pamwamba zimenezo I hope kuti anthu nawo akumva mmene ayankhulira anthu nawo apapa akutchula ana malomba akutchula MP akumangochi kutanthauza kuti mukuchita blame game yomweyo malo moti munakayankhula ine balanced manner kunena kuti violence kuchokera mbali ina iliyonse is condemned already apapa inu mukutchula DPP. That's the blame game that is fueling zinthu ngati zimenezi ndi zimene akunena anthu tiona ndikuti mwina mwasankha kunimva choncho koma ndimapereka chitsanzo chonenayo kuti tiziyamba kuyambirira osapanga insight ndipo panga insight for example imene ilipo dziko muno ya atsogoleri amene anamveka kupanga inciting deliberately ndikuti ndi imodzi apo ndimapereka chitsanzo chakuti condemnation izichoka mbali zonse komanso tisamadikirire kudzapanga condemn zitachitika tiziyambira kupewa inciting ndipo kuti nakuti pange avoid inciting chitsanzo ndi chimodzi basi sikuti ndikupanga blame koma ngati paliponso pena pamene wakongress atanena zokuti pitani mukakhape anthu I don't also use that example to bring it here chabwino malizani anduna malizani as minister government spokesperson nkhani ndizi zachitikazi and this time around interestingly zachitikira government spokesperson amene muyankhula bwanji ku mtundu wa Malawi issue is political violence nkhani izizi zilibe malo mu democracy kaya olakwerayo ndi wakuboma kaya olakwerayo ndi waku opposition wina aliyense ndi Malawi ndi pali ufulu opita pena paliponse ukapanganso president chakwera amanena zimene nthawi zonse ndiye tisachoke pa chimenecho chimene timadziwira kuti zimene tikufuna kupanga gain ndi za temporary koma dziko linono likufuna kulimanga and tilimanga tonse anyamata athu ndiye foundation imene ikhoza kumanga dziko la Malawi lokupita chitsogolo tisawagwiritse ntchito kaya ndi wakuboma kaya ndi waku opposition anyamata athu asaulero panga zimene ifeyo ngati kuboma tiyesetsa kukhala chitsanzo chabwino kuti zimene zisamachitike pansi pa utsogoleri wa president Lazarus Chakwera komanso kupita chitsogolo zikomo kwambiri amenewo ndi honorable Moses Kunkuyu kutitsekeranso program imeneyi yakulinji lerolo nkhani ndi political violence ilibe malo ndipo ilibe gawo mdziko muno koma for some reason zikupitirira something tangible needs to happen kuti zinthu zimene zizi zisiye tikumanenso mawa